Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ g'a ve nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ haꞈ ve htaꞈ na g'a leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve kanˉ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ la leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, tanˇ paˍ loˍ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yawˇ hui awˬ pon nawˬ gu piˇ taˍ ve hk'e, nawˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la peuˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o, Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a taˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ, yuˬ paˍ yaˇ baˬ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ, dawꞈ laˇ, htawˇ laˇ, tawˇ yaw laˇ-oˬ. Nawˬ k'oˆ nawˬ yaw nawˬ dawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo haꞈ lu diˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ngaˬ hui piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˇ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh jeˬ daꞈ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh ceuˇ caoˬ maˇ heˆ law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le. Ceuˇ caoˬ maˇ heˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to haꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve chehˇ kuiˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw leh, bon yehˬ chi ve hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la tuˬ le, bon yehˬ chi hk'aˬ hk'e te leh daꞈ kehˬ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˉ peuˬ. Caˉ leh yaꞈ nyi Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi gaˇ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi ve htaꞈ kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve, bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, AD 61 hk'awꞈ htaˇ, liꞈ chi ve teˇ daw htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Liꞈ chi bvuhꞈ tawˆ la ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e leh, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui ve ceuˇ caoˬ saˍ laꞈ, ngaˬ k'oˆ law k'o leh Pawˇluꞈ naˉ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve le. Yawˇ hui ve ceuˇ caoˬ saˍ laꞈ maˇ heˆ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ liꞈ hpu maˍ piˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh, yawˇ hui dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve Pawˇluꞈ htawnˍ hk'aw geh-oˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui ve ceuˇ caoˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na maˇ g'a daꞈ leh hehꞈ hkehˉ daꞈ leh, pa haˉ tawˆ la ve pa taw leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ la ve, chi ve awˬ pon Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ nawˇ leh liꞈ chi ve bvuhꞈ peu piˇ taˍ ve liꞈ teˇ daw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ chi htaꞈ hk'a g'aw ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ nyi ma i la leh caˉ leh maˇ k'awꞈ te k'ai gaˇ-oˬ, te bawˬ-aˬ dawˇ chehˇ ve chaw awˬ pon Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi htaꞈ g'aw cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ law le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ ceh cawˬ ve le. Maˇ zuhˬ ca g'aw law k'o kaꞈ teˇ hkui tiˉ ngaˬ hui g'aw peuˬ ve hpehꞈ ve. Hk'e law k'o hk'e leh a, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ nyiˇ taw hk'e pehˬ leh dawˇ nyi tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ ceh cawˬ ve pa taw leh nyiˇ taw hk'e ceh ngaˬ hui pehˬ leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ taw hk'e ceh pehˬ leh ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve. Hpiˇliˇpiˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, shu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ shawˍ tehˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te shawˍ tehˆ le k'oˆ law k'o, liꞈ hpu chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh, liꞈ hpu chi ve teˇ daw chi awˬ hk'e leh, oˇ ve oˉ k'oˍ tsuhˇ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve caˇ tuˬ kaꞈ cawˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve k'oˆ ve le. Oˉ k'oˍ tsuhˇ tuˬ law k'o hk'e leh แชมพู kaꞈ k'o cream kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ cawˬ ve le, cream nuˇ a naˉ. Oˉ k'oˍ tsuhˇ a k'o hk'e leh cream nuˇ a kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ cawˬ k'o k'o, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ nuˇ ehˍ k'ai ve, tsuhˇ peuˬ a k'o hk'e leh meˇ pawˆ e ve ceh maˇ heˆ, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ nuˇ ehˍ k'ai tuˬ ve, oˇ hk'e le ve oˉ k'oˍ tsuhˇ tuˬ cawˬ ve hk'e le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi kaꞈ chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve. Chaw yaˇ ve awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hk'aw, nyi ma g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ a ceh yuˬ baˬ laˇ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ tiˉ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve, nyiˇ ceuˬ liꞈ chi teˇ dawˇ hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ oˇ hk'e le kaꞈ chaw teˇ hpaˍ shawˍ tehꞈ aw le. Hk'e law k'o hk'e leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, nyiˇ taw pehˍ ve chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 2 le. Ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ lawn lonˉ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ leh, ตัวอย่าง le, hiˉ yuˬ tuˬ ve maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve ceˇ. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyi ma luˬ leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ liꞈ chi bvuhꞈ piˇ a ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a ve chaw htaꞈ nyi mehˍ chi ตัวอย่าง k'oˆ leh awˬ hk'e leh hiˉ yuˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ piˇ ve awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e law k'o hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui caˉ leh nyi yaꞈ e nyi nyi law k'o hk'e leh Pawˇluꞈ yawˇ ตัวอย่าง hk'aˬ hk'e le ve le, hiˉ yuˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ to bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve yawˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. A ma pawˇ taw ha lehˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o hk'e leh yaꞈ sheh taˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi nyi ma luˬ ve k'o, Pawˇluꞈ yawˇ hui geh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ laˇ leh yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Pawˇluꞈ htawnˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ laˇ ve pa taw leh nyi ma luˬ ve, hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ chi teˇ pawˆ chi hk'e k'o k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ awˬ to cawˬ Hpiˇliˇpiˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ chi k'awꞈ bvuhꞈ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw nyi ma luˬ tuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw ha lehˬ ve, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chi pa taw nawˬ hui kaꞈ ha lehˬ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chaw yawˇ chi hk'e te k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ beuꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ nyi ma luˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve chi pa taw nawˬ hui kaꞈ ha lehˬ chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ chi hk'e te bvuhꞈ piˇ chehˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, hk'e htawnˍ hk'aw chehˇ a kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'e leh htawnˍ hk'aw maˇ chehˇ kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve yoˬ. A ma pa taw leh le, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ awˬ hk'e leh htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, a ma ha lehˬ ve le. Nawˬ hui Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve k'o, ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi maˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oꞈ e. Ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ nyi nyi law k'o ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve chi htaꞈ ngaˬ nyi nyi law ngaˬ htawnˍ hk'aw meuˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ, nyi ma luˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ chi hk'e te k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve le. Yawˇ awˬ to ha lehˬ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve ngaˬ mawˬ k'o, ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve ngaˬ mawˬ ve pa taw ngaˬ ha lehˬ jaˇ, ngaˬ nyi ma maˇ luˬ le, ngaˬ nyi ma sha jaˇ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ nyi nyi law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ nyi k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ve k'o le. Ngaˬ ha lehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ htawnˍ hk'aw geh leh maˇ heˆ. Ngaˬ ha lehˬ ve k'oˆ ve chi nawˬ chi hk'e hk'e ngaˬ ha lehˬ ve k'oˆ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ ha lehˬ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh htawnˍ ma te leh Pawˇluꞈ chi yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw leh yawˇ ha lehˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, yawˇ htawnˍ hk'aw geh ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ, po htoˇ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw leh chi hk'e ceh ceh cawˇ caˇ leh chi hk'e ceh ceh te ve law vaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi kaꞈ chi hk'e te chehˇ htaˇ maˇ heˆ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te laˇ ve pa taw leh, htawnˍ hk'aw chehˇ a kaꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ ha lehˬ a, ha lehˬ ve bon hkawˇ ve htaꞈ yawˇ nyi nyi law k'o k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi nawˬ hui nyi ma luˬ ve, nawˬ hui G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ maˇ g'a ve, nawˬ hui g'a nu leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw maˇ te gaˇ ve, nawˬ hui g'a nu leh Hkriꞈ yaˇ maˇ k'awꞈ caˉ te k'ai gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ heˆ, chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ hui ha lehˬ cawˇ ve, ngaˬ htaꞈ nyi nyi sheˍ, chi ngaˬ ha lehˬ chehˇ ve hk'e le, nawˬ hui kaꞈ ha lehˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve Pawˇluꞈ chi yawˇ awˬ to htaꞈ tehˆ maˍ piˇ chehˇ ve. Htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ yawˇ ha lehˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hto maˍ piˇ ve. Htawnˍ hk'aw chehˇ leh ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve, chi ngaˬ chi chi hk'e te k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Facebook hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ le, YouTube hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi leh daꞈ kuiˬ g'a ca maˇ g'a. Shu hk'e le puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Shu caˇ ve hk'e le maˇ caˇ le. Shu maˇ caˇ ve awˬ ceuˬ caˇ ve. Laˇ awˬ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi awˬ haꞈ ve k'o ma, shu maˇ caˇ ve awˬ ceuˬ mehˆ chi beuꞈ chi caˇ maˇ jaˇ ve maˇ ve le. Oˇ ve caˇ paˍ maˇ jaˇ ve, oˇ ve maˇ caˇ paˍ chi i ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ caˇ ve, oˇ hk'e le ve maˇ la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le ve htaꞈ mawˬ ha laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh, ngaˬ hui chaw chi awˬ, ngaˬ hui awˬ to chi yehˇ maˇ g'a awˬ lawn, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'e leh, yawˆ jaˇ awˬ lawn, maˇ hpehꞈ awˬ lawn, a shu awˬ to chi hk'e dawˇ leh nyi ma i leh ca dawˆ pehˍ suh ve kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, haꞈ daꞈ ve pa taw leh, maˇ haꞈ-oˬ k'oˆ piˇ a pa taw leh teˇ pawˆ tiˉ oˇ ve naˆ tawehˇ g'awˬ tawˆ la leh oˉ k'oˍ bawˆ pehˍ leh suh ve kaꞈ cawˬ leh hawˉ hk'aˆ paˍ. Yaˇ miˇ haˉ maˇ haꞈ-oˬ k'oˆ piˇ ve pa taw leh, liꞈ hiˉ chehˇ ve le, liꞈ taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ hk'a dehꞈ kanˉ hpehꞈ la ngaw k'ai-oˬ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ haˉ maˇ haꞈ leh, teˇ yanˇ tiˉ ve hk'aw yaˇ miˇ haˉ chi maˇ maˇ daꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ piˇ a pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ naˆ tawehˇ leh yuˬ tawˆ la leh yawˇ bawˆ pehˍ suh ve. Chi hk'e le ve naˉ, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ to chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, shu maˇ haꞈ laˇ k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, yawˇ maˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ baˬ laˇ k'o tehꞈ dawˇ leh yawˇ awˬ to htaꞈ ceh yawˇ nyi ve htaꞈ pa taw leh g'a nuˇ g'a i leh awˬ leh meuˇ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ceh ca nyi leh ngaˬ htawnˍ hk'aw geh ve htaꞈ ca nyi leh chi hk'e oˇ hk'e ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ la ve htaꞈ ceh ca nyi leh g'a nuˇ g'a i leh nawˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ te G'uiˬsha hk'aw g'a nuˇ k'ai chehˇ ve chaw chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ tuˬ loˍ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi yawˇ awˬ to k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve, ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve kaꞈ nyi ma luˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve. Nawˬ hui htaꞈ nyi nyi law k'o, nawˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh k'ai chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ nyi law k'o, ngaˬ ha lehˬ chehˇ ve nawˬ hui Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw leh tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi yawˇ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve yawˇ awˬ to le. Leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ htawnˍ hk'aw geh ve htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ paˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, g'aˇ hteꞈ maˍ laˇ ve pa taw leh hk'e leh ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ htawnˍ hk'aw geh ve chi kaꞈ ngaˬ nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ chi hk'e te hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nuˇ g'a i la ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a nuˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ kaˍ awˬ nu hpehꞈ la leh awˬ bon cawˬ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ g'a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi yawˇ ตัวอย่าง te leh k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ chi awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn lonˉ a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve ceˇ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ chi awˬ hk'aw le, a yeˇ uiˍ ve chi awˬ lawn lonˉ chi aˬ htoꞈ ma ve le chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ kaꞈ Pawˇluꞈ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve hkawꞈ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ a ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ leh hkawꞈ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ a ve pa taw leh, awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpiˇliˇpiˆ ve liꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o, ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ca nyi law k'o, ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve chi awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi awˬ hk'aw le, awˬ lawn k'o Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o, ha lehˬ chehˇ-oˆ, ha lehˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ a ve, Pawˇluꞈ chi hk'e ve tawˇ hkawˇ yuˬ a ve, ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ceh tiˉ kaꞈ 14 pawˆ hk'a gaˬ awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ a ve pa taw leh, a yeˇ uiˍ ve tehꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ hk'aw lo k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Pawˇluꞈ yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ha lehˬ chehˇ ve. Ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ maˍ leh hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve chi, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ha lehˬ maˇ g'a, ha lehˬ maˇ g'a ve le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ maˇ g'a ve le. Ngaˬ hui ve ha lehˬ chehˇ maˇ g'a ve canˇ paˍ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh, ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ chi awˬ hk'aw, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ hk'aw Pawˇluꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi, ngaˬ hui awˬ to ceˇ. Shu maˇ heˆ le, ngaˬ hui awˬ to. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ to ha lehˬ chehˇ maˇ g'a tuˬ ve tawˍ paˍ canˇ paˍ ngaˬ hui awˬ to yoˬ ceˇ. Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ chi awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve canˇ paˍ ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le ve dawˇ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le cawˬ tuˬ loˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve dawˇ hk'aˇ nyi mawˬ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le cawˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to ha lehˬ dawˇ sha maˇ g'a ve canˇ paˍ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ to ha lehˬ dawˇ sha maˇ g'a ve chi canˇ paˍ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ k'o, hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le. Pawˇluꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma chi awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nuˇ nehˬ ve nyi ma le. Nuˇ nehˬ ve nyi ma leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh, เสียสละ tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e te nyi ma nuˇ nehˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha vaˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi hk'e ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ teh a leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hk'ehꞈ htaꞈ ca chehˇ la ve, awˬ ceˬ ve awˬ htaiꞈ htaꞈ ca chehˇ la leh, awˬ leh meuˇ shu hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hkanˍ ve k'o, chi ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve. Chi ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. A ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyi ma nehˬ lehˬ chi hk'e te taˍ leh, yawˇ awˬ to chi hk'e ceh ceh ve awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve awˬ hk'aw lo ca chehˇ la g'a ve le, ca hpehꞈ la g'a ve le, ca haꞈ yuˬ g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ a ve awˬ ceuˬ, yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh chaw chi ma ma ve awˬ bon g'a tuˬ, yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ te chehˇ ve awˬ yaˍ oˇ ve htaꞈ pa taw leh chaw chi ma ma htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, chaw chi ma ma ga piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mawˬ a ve htaꞈ pa taw leh, a lo, nyi ma luˬ jaˇ maˇ te-o. Laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'uiˇ k'oꞈ e yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ. Teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a yawˇ haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ ve, Pawˇluꞈ hk'e le htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ ha lehˬ g'a tuˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ kaꞈ ha lehˬ g'a tuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ la ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ g'a tuˬ yoˬ, ha lehˬ chehˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve awˬ ceuˬ g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo, awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tanˇ piˇ g'a ve k'o, awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tanˇ piˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ yawˇ na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw yawˇ awˬ to g'a suh kaꞈ, oˇ htoˇ G'uiˬsha a ma te ngaˬ chi hk'e te laˇ ve le, htoˇ G'uiˬsha a ma te ngaˬ chi hk'e ca hpehꞈ tcuh laˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ leh tawˇ yaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw chi ve teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi leh yawˇ na g'a ve, yawˇ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi beuꞈ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a ve a ma pa taw le le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˇ hpehꞈ gaˇ ve, chi kaꞈ ngaˬ te ve k'oˆ gaˇ ve, oˇ ve kaꞈ ngaˬ te ve k'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ tiˉ hpehꞈ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ tiˉ yaꞈ gaˇ, a shu yawˇ awˬ to a ceh nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le tanˇ piˇ ga piˇ, hkaˆ tawˆ hkaˆ keu ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui na maˇ g'a ve a pa taw leh, aˬ htoꞈ ma ciˉ te kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ g'a gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ciˉ te kaꞈ hpu piˇ laˇ cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma ciˉ te kaꞈ g'a tuˬ ve mawˬ, aˬ htoꞈ ma ciˉ te kaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˬ laˇ law k'o, ha lehˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le. Chi ve te a law k'o hk'e leh, chi hk'e piˇ laˇ cawˇ, oˇ ve te a k'o oˇ hk'e maˇ piˇ laˇ cawˇ ve hk'e awˬ laˬ la ve le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e tawˆ la leh chi hk'e hpehꞈ laˇ law k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la maˇ g'a ce, ha lehˬ chehˇ maˇ g'a ve. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maw laˇ k'oˆ maˍ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ law k'o, g'a ve aꞈ kehˉ piˇ ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ leh ngaˬ hui kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh ca k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ tawˍ paˍ, canˇ paˍ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui te laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh tawˆ la g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ 2 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te bvuhꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 taw 1 taw hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 3 te leh ka naˉ uiˍ ve 4 hk'a gaˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 3 te leh ka naˉ uiˍ ve 4 hk'a gaˬ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ le le Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve Pawˇluꞈ chi, nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw ha lehˬ dawˇ sha ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ g'a tuˬ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ Pawˇluꞈ chi awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve k'o ma le. Hkriꞈ yaˇ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ yawˇ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw k'o hk'e leh Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to yawˇ maˍ laˇ awˬ le. Yawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, yawˇ ha lehˬ chehˇ g'a ve, htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ yawˇ ha lehˬ chehˇ g'a ve k'oˆ leh yawˇ ve awˬ to to yaꞈ te maˍ laˇ ve, henˇ yuˬ tuˬ maˍ laˇ ve. Chi ve nyiˇ taw teˇ taw chi awˬ hk'e leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ le k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ hk'e le ha lehˬ chehˇ tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ g'a tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw haiˬ hk'e taˇ te k'o, maˇ daꞈ ve chaw te ve hk'e taˇ te k'o, อย่าทำเหมือนคนทำชั่ว le. Maˇ daꞈ ve chaw hui te ve hk'e taˇ te k'o, maˇ daꞈ ve chaw hui te ve k'oˆ chehˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve chaw aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ daꞈ ve chaw hui te ve hk'e le te law k'o, ha lehˬ chehˇ maˇ g'a k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ. Hk'e k'o, maˇ daꞈ ve chaw hui te ve chi hk'aˬ hk'e te ve le. Maˇ daꞈ ve chaw hui ve dawˇ hk'aˇ, chaw haiˬ chi hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ cawˬ le. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve dawˇ hk'aˇ, miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e hpehꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te ve, miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e k'oˆ ve le. Chi hk'e ve awˬ pa taw leh te k'ai te laˬ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, bon kanˉ le naˍ, lawˇ kiˍ lawˇ kaˆ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve kanˉ le naˍ kaꞈ fuiˍ daꞈ paiˍ daꞈ maˇ g'a g'a ve cawˬ ve le ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. Aˉ, chi meh bon te ve leh k'oˆ ma, chi ve meh taˇ pehˬ awˬ te ve leh k'oˆ ma k'oˆ leh, fuiˍ daꞈ paiˍ daꞈ maˇ g'a g'a ve cawˬ ve le. Chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, chaw haiˬ te ve kanˉ k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le, chi hk'e le ve chaw ha lehˬ dawˇ sha maˇ g'a k'oˆ ve. Leh choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi k'ai law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw haiˬ k'oˆ ve chehˇ ve chaw maˇ awˬ ve awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ kaꞈ yawˇ hteˇ lehˍ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ tiˉ vawˆ tiꞈ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yuˬ leh chaw htaꞈ nyiˉ toˇ ve pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ tiˉ vawˆ tiꞈ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ tiꞈ leh shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ hk'e le ve, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw hpehꞈ la ve cawˬ la ve pa taw leh, leh Yuˇdaꞈ chaw chi hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ceh yawˇ hui a yiˇ te jaˇ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh, shu Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la leh Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la kaꞈ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ gaˇ law k'o, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw hk'e le G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ law k'o, awˬ guiˬ meuˇ g'a shoˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ ca nyiˉ toˇ chehˇ ve le. พิธีสุหนัต oˇ hk'e le ve g'a te sheˍ k'oˆ leh shu ca nyiˉ toˇ chehˇ ve, nawˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ te k'o maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e ceh te g'aꞈ nyiˉ toˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ceh ve, chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ heˆ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha meh maˇ gaˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chaw ceuˬ chaw hk'aˇ ceh g'aꞈ shawˍ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'aꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le k'o, chaw haiˬ k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le. Maˇ daꞈ ve chaw tehꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o Pawˇluꞈ cawˬ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law k'o hk'e le, ha lehˬ chehˇ maˇ g'a k'o, ha lehˬ maˇ g'a k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'aꞈ shawˍ chehˇ ve le, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ g'aꞈ ca chehˇ ve, g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, g'aꞈ te chehˇ ve, g'aꞈ nyiˉ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e te chehˇ law k'o hk'e leh, ha lehˬ dawˇ sha maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a gaˇ law k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le, miˬguiˬ chaw yaˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Chi hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a la tuˬ ve chaw Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve g'a hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ, hk'aˬ ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ chehˇ ve pa taw leh, Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ dawˇ sha g'a ve hk'e le, ha lehˬ g'a ve hk'e le, yaꞈ nyi Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ kuiˬ maˇ heˆ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve chaw miˬguiˬ awˬ chaw yaˇ te ve hk'e le taˇ te. Miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le te ve law k'o, ngaˬ hui ha lehˬ maˇ g'a k'o. Miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le te law k'o, ngaˬ hui ha lehˬ maˇ g'a k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to htawnˍ hk'aw loꞈ e ve, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ maˍ piˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, chi teˇ pawˆ yawˇ ve awˬ hoˉ htawnˍ hk'aw loꞈ e piˇ ve pa taw leh, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyi ma luˬ ve, Pawˇluꞈ yawˇ maˍ piˇ chehˇ ve chaw hk'e leh chi hk'e maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve chi ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Pawˇluꞈ yawˇ Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ, Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e le, taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ chehˇ ve chi maw maw gaˬ ve, ngaˬ hui ve ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a cawˬ ve le. Vigo, Toyota Revo g'a laˇ law k'o hk'a leh, k'ai k'ai ve ha lehˬ ve a, g'aꞈ k'ai leh oˇ yehˬ hkuiˉ dawˇ a chi ca geh a laˇ k'o leh ha lehˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ha lehˬ ve chi awˬ hk'e leh vi k'oˆ hk'aw ca ve pa taw, to yo hk'aw cawˬ ve pa taw, hpu g'a ve pa taw ha lehˬ ve a, k'ehˉ k'ai a leh teˇ pawˆ teˇ chi ma g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh, aˬ moˍ yehˇ k'ai yehˇ laˬ leh maˇ cawˬ laˇ k'o, ha lehˬ ve mehˉ ve. Awˬ lawn k'o, hk'e leh ha lehˬ ve chi awˬ hk'e leh hpu awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Pawˇluꞈ maˍ piˇ chehˇ ve chi, ngaˬ hui ve ha lehˬ dawˇ sha ve chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a maˇ heˆ, awˬ ceuˬ hk'aw maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma ha lehˬ dawˇ sha ve chi htaꞈ mawˬ leh, Pawˇluꞈ hk'e le hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'ai, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ chehˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha g'a tuˬ chi loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha maˇ g'a. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha g'a tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'uiˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'uiˬ yuˬ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ mui taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve hk'e le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve yonˍ yeˬ chehˇ ve hk'e le, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ maˇ g'a. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpeuꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh k'ai maˇ g'a te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ maˇ g'a ve. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e le loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh, nawˬ piˇ taˍ nawˬ hpaw taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ leh k'awꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ leh nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'uiˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.